Ndikulandireni, okondedwa omvera, mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndikulemekezanso kumwamba chifukwa cha tsiku lopambana limenenso Mulungu atipatsa. Okondedwa, ndi chisomo kumaonanso tsiku lina longa la lero. Mulungu atatipatsa ndi kutipatsa koma mwaulere. Mulungu alemekezeke chifukwa cha chikondi chimene amachionetsera pa ife. Ambuye alemekezeke. Lero, okondedwa omvera, ndi pa 5 November 2024, tsiku lachiwiri. Tikudutsa, okondedwa, tikupita kumapeto kwa chaka. M'bale, nthawi iyi imakhala ya watsala-watsala. Kuli zambiri zimene zimachitika m'moyo, kuli zambiri zimene timakumana nazo, m'bale. Pafunikira, okondedwa omvera, kukhazikika m'mawu a Mulungu. M'bale, usawonongeke omalizamaliza chakachi. Anthu ena akamapita kumapeto chonchi amadziononga okha, amazipatutsa okha kuchoka pamaso pa Mulungu. Akuti ndi nthawi ya zisangalalo, malo motsangalala kuti, "Ambuye, dzikomo mwandipyoletsa mu zambiri zimene ndaziona kuchokera pa January kudzafika pa date ya lero. Pachitika zambiri, ndine mboni. Ndakhala mmodzi mwa anthu operekeza mzanga kumanda atatitsiya. Ndakhala mmodzi mwa anthu osonkha ndalama zothangatira mzathu atisiya. Koma mugulu lonselo ine mwandipulumutsa, ndili mmoyo. Ambuye, chinthu ichi ndikuchiona kuti nchamtengo wapatali. Kotero ngati mungalolenso, Ambuye, chaka chammawa, ngati mungafune ndinu, Ambuye, ndikomereni mtima ndifike. Ndikudziwa pali misampha yambiri imene Satana watchera yoti andiononge, koma chifukwa cha dzina lanu, Mulungu, ndikhulupirira mundipambanitsa." Koma m'malo motero munthu amakamba kuledzera, amakamba dziwerewere, amamba zosiyanasiyana zoyipa zimene zinkhumudwitsetso Mulungu wokhala paye. Okondedwa, ndimafuna mukhale mmodzi mwa anthu oti mukhale nacho chiyamiko chochuluka, chifukwa maso anu aona zambiri zimene zachitikira ena, koma muzonsezo inuyo mwapambanisidwa. Ambuye akudalitseni, okondedwa omvera. Uthenga wapadera ndionena kuti lero ndikutumikira magulupu onse amene ena timatumikira Loweruka komanso la Mulungu. Chifukwa chake nchoti abusa anandifunsa lero, abusa athu a Henry Kechale anandifunsa lero kupezeka ku magulupu onse, chifukwa mpata wakutumikira lero usowa. Ndi chifukwa, m'bale, uwone uthengawo ukufika ku gulupu limene umapezeka iweyo, ndiye kuti sukhalanso ndi funso lomafunsa fa uthenga womveka bwino waumva. Anthu ukamafunsa ndi chizindikiro choti iwe uthenga sumatambatsula wina iweyo, koma ukamvera udziwa za chimene chachitika kuti uthenga wa Henry Kechale, abusa athu, sudafike. Ambuye akudalitseni. Lero tifuna tikambe kuti amene amasowa ndi amene amasaka thandizo. Mutu wa uthenga umene tili nawo lero: amene amasowa ndi amene amasaka thandizo. Ambuye alemekezeke. Tiyeni ku buku la Luka, Luka mutu namba 15, tiyambira pa ndime nambala 14. Haleluya! Okondedwa omvera, mawu osogolera makamba za fanizo la mwana koma olowerera, fanizo la mwana olowerera. Ndiwerenga Chichewa cha lero. Okondedwa omvera, Baibulo likulankhula kuti pa vesi 14, "Atawononga zonse, kunagwa njala yoopsa mdziko lonselo, ndipo anayamba kusauka, kusowa. Iye anapita kwa nzika ina ya mdzikolo nakakhala naye ndi kumagwira ntchito amene anamutumiza kumunda kukadyetsa nkhumba. Iye analakalaka atakhutitsa mimba atakhutitsa, haleluya, mimba yake ndi makoko amene nkhumbazo zinkadya, koma panalibe wina amene anamupatsa kanthu. Maganizo ake atabwereramo, iye anati, 'Ndi antchito angati abambo anga amene ali ndi chakudya chimene amadya kutsalako, ndipo ine ndili pano kufa ndi njala! Ine ndidzanyamuka ndi kubwerera kwa abambo anga, ndipo ndikati kwa iwo, Abambo, ine ndachimwira kumwamba ndi kwa inu.'" Haleluya! Okondedwa omvera, tilekere pamenepa, kwinako tipitirize, tifotokozera. Lemekezani mawu anu, Ambuye Mulungu wabwino, odzala ndi zifundo, odzala ndi mphamvu. Lankhulani chimene chili ku mtima kwanu, vumbulutso lodabwitsa. Lifike ngati mvula ya mvumbi, Ambuye, pa miyoyo yathu. Tilankhuleni, Mfumu, ndipo tizamva, mu dzina la Khristu Yesu, ameni. Amene amasowa ndi amene amasaka thandizo. Okondedwa omvera, nkhani ndangoyiwerenga pakatikati, koma ndi nkhani yayitali kwambiri, yokhudza ndi yomvetsa chisoni. Padali munthu wina, m'bale, amene adali wachuma. Ili lidali fanizo limene Ambuye wathu Yesu Khristu amafotokozera pa ophunzira, amafotokozera pa anthu amene akumusata. Okondedwa, amafotokozera padali anthu, munthu wolemera, wachuma, amene adali mchuma chambiri. Koma munthuyu anali ndi ana ake awiri, wamkulu ndi wang'ono. Okondedwa omvera, pakukhala pa anawa, Baibulo limaonetsera kuti wang'onoyu adapempha kwa atate ake chuma: "Mundigawireko mundigawireko gawo langa mu chuma chanu. Ine ndifuna mutanditapirako zanga zoti ndidyeretu ndidakali ndi moyo, ndizizisamalira ndekha." Ndiye bambo, wapokhala uyu mwana wawo, sanamkanidzayi, adampatsa. Atampatsa, Baibulo likuti mwanayi sadafunenso kukhala pafupi ndi atate ake. Zosatira zake, Baibulo likuti, likunankhula kuti adasonkhanitsa zonse za chuma chake zimene atate ake adampatsa, andi ndikuyamba ulendo opita dziko lakutali. M'bale, tanena kuti kupita dziko lakutali. Anapita ku dziko lakutali. Atapita ku dziko lakutali, Baibulo likuonetsa kuti kumeneko adakumanako ndi anthu, andi cholinga cha anthu amenewo ndi kumuthandizira zinthu kuti iyeyo azichita. Ndi anafika ku dzikolo ali mchuma, ali mzambiri. Atafika ku dzikolo, mzanga, bambo kulibe, aliko yekhayekha. Omuthangatira kulibe, aliko yekhayekha. Ompasa nzeru kulibe, aliko yekhayekha. Okondedwa omvera, anthu atamuona anapanga naye chiyanjano. Koma ine mmachiona chiyanjano cha anthuwa, samapanga chifukwa cha iyeyi mwini, koma zimene ali nazo. Kuteko pali mtundu wina wa anthu, okondedwa, umapanga chiyanjano ndinu chifukwa cha zimene muli nazo. Sumapanga nanu chiyanjano chifukwa chonena kuti, okondedwa omvera, ino ndi otero, ayi, koma kuti zimene muli nazo. Mwanjira ina amafuna zimene muli nazo. Kuteko anthu ena anapanga chiyanjano ndi mawu amene muli nawo. Zosatira zake, pang'ono mpang'ono anthu aja amakudyera zimene zija. Akakudyera amakusiya. Baibulo likunena kuti anakhala mdzikolo ndipo anayamba kudya zimene anali nazo ndi makhalidwe achitayiko. M'bale, tanena kuti makhalidwe achitayiko. Anayamba kudzidya. Anadya omuthandizira nalo amene anapanga naye ubale, omuyuza kuti ngati ukufuna mowa, ife timadziwa malo amene amagulitsa mathalaveni, tiwadziwa. Ngati ufuna atsikana kuno, atsikana abwino abwino, ife tiwadziwa. Kuli makaladi kuno, kuli mtundu nalonso wa adzungu kuno, mtundu nalonso wa mkazi umene ukufuna, m'bale, kuno wampesa. Pali kagulu kena kumakhala ngati kakukulimbikitsa iwo, dzimva kuti koma ndafika. Koma anthu amakhala ali pa target yoti timdyere zakezi. Okondedwa, si onse amene timukuyenda nawo pa ulendowu kuti ndi thandizo lanu, koma ena awafuna kudyereni, akuseni muli tetete. Ndiye kumatuluka tasikana tomangosekerera china chilichonse. Sasekerera iweyo, koma amasekera zimene uli nazo. Kuteko, m'bale, umamasuka nkufika poyiwala zoti zinthuzo unazipeza bwanji. Ndiye m'baleyi adafika pamenepo ndi anadya ndi makhalidwe achitayiko. Tikamakamba makhalidwe achitayiko, ndi chilichonse choyipa chochitika poononga ndalama amachichita mmene, m'bale, mmachitira inuyo. Mutafika dziko limene lino, munaononga, munasakaza, munadya moziwala. Alipo ena kudya moziwala, ali ku dziko lina lake lakutali, koma kudya moziwala, sakumbukiranso kuti anachokera pati. Akamadya anakhazikika, ndikuti akazi awiriawiri, akazi achilendo wazitengera konko kumene amakhalako. Okondedwa, tamvetserani. Mzibambo uyu, mnyamata uyu, zinamchitikiranso mpaka dampa timabanja take konko tomusata chifukwa cha zimene ali nazo. Baibulo likuti zitamuthera, zitatha, anzake aja adabalalika, tasikana tija tidabalalika. Ndimakampa kuti pali anthu ena amene amakufuna iweyo, sikuti ndiwe weniweni akukufunawe, koma zimene uli nazo umaonera. Zikatha, zikangoti zatha, iwonso amabalalika. Tizidya chani popeza amene zimene timadyazo zanthera? Ndi amakusiya, umakhala wosowa. Baibulo likuti anayamba kusowa, anayamba kusowa. Ndi atayamba kusowa, chilichonse chitanthera, Baibulo likuti mdzikolo munagwano njala. Munagwa njala. Atamaliza china chilichonse, andi adafika poyang'ana side by side, amapeza kuti anthu amene amakhala ngati anzakacha kulibe. Olomtengera ku nyumba, "Tiye uzikadya kwathu," sanapezeke. "Tiye m'bale, tadya nawe limodzi zako, ukadyenso zathu," ayi, anansiya. Pali abale ena, m'bale, amene amakusiya zako zikasiya kuyenda. Amachedza nawe ukakhala mkanthu, "Tiye tikamwe muwa, ndili ndi yoyambira." Amadziwa kuti yoyambirayi ife tikudziwa kuti mwesa ukakhala iweyo. Koma zikakuthera, omwe aja amene amabwera mkhangati anzako aja amakuthawa, amakambanso kukakunena kuti wewe ndi wopenga, ndi omwewonso. Uzikhala osamala, okondedwa. Kupanga chibale chifukwa cha zimene uli nazo ndi ngozi. Fa zikatha, ubalewo umatha. Ena ndi abale anu lero, chifukwa cha zimene muli nazo. Mulibe zimenezo, amakhala kutali ndinu, amakunyodzani kwambiri. Koma lero ngati akufupikira, sakufupikira chifukwa cha inuyo. Inuyo ndi onyodzeka kale kwa iwowo, koma chifukwa cha zimene muli nazo, zimene amafuna apange nazo ubale. Koma koyambira kumakhala kwanifa muli ndi zinthuzo ndinuyo. Muzikhala osamala. Kuopsa kwache nkuti mwapita kutali kopanda advisor ukuthangatirani ngati kholo. Mulibe, muli wamasiye. Koma bambo muli nawo munachita kuthawa. Okondedwa, mvetserani. Analingalira, "Ndakhala ndekha pano, ndilibe onditola, ndilibe ondisamala." Akuti adasakasaka, napita kwa nzika ina ya mudzi umenewo. Ndi atapita kumeneko, anakapempha ganyu, "Mundilembe ntchito." Nde akumudza kuti, "A, ntchito yapezeka kuno, tili ndi nkhumba, nde wopita kumunda uzikadyesa nkhumbazo." Taonani, okondedwa, amene akuchokera pa mkaka mkaka, amene akuchokera kwa abambo ake osasowa, amene akuchokera ku ndalama, anali nazo ndalama zake, koma wadya zonse, zatha. Lero akumtenga kuti, "Pita kumunda uzikadyesa nkhumba." Kodi sinkukamba ndi wina, okondedwa omvera mawawa? Sindikukamba ndi wina wake pena pake, mbali na yake? Unali kwanu, kunali kwa mtengo wapa chuma, udali nacho weyo, makolo ako adakupasa zokuyenereza, udali munthu olozeka mchala. Koma lero kodi ntchito imene ukugwira ndimene umanena kuti utha kuzayigwira moyo wako? Pali ntchito zina zimene umati ukamagwira wakha kumangomba m'manja phii, "Koma kalero ine lili kuti? Kalero, kalero ine ndinali ndi mashopu ine, kalero ine ndinali ndi kampani ine, kalero ndinali business." Pano wayamba kusesa pa kampani, ndi wosesa wa pa geti, zimene sizinakweneweyo kuteko kukhala mulonda lero wa pa geti, pamene kwanuko iwe machita kuyang'anidwa ndi alonda. Iwe wamba kuyang'anira ena chifukwa chani, okondedwa? Chibwana, kuziwala. Chimo limampusisa munthu kwambiri afike poziwala. Sisi ndali konko, anamba kumasilira makoko amene amapereka kwa nkhumba, eti nkumasilira, kumakhumba, kumadya limodzi ndi nkhumba. Okondedwa, kuchoka pa mtendere ndikukafika pomakhumba zakudya za nkhumba, chinthu chomvetsa chisoni. Ndikukamba ndi wina pano akudya zonunkha zimene sakanena kumadya, akumwa zimazi zonunkha zimene sakaneka azimwayi. Chifukwa chani? Wachoka pa Father. Zimene mukumwaso zakachasozo, tazimveni fungo lakelo. Mukamwa, akazanu otu pa bedi paja amasowa mtendere, amangokhalira poti m'banja, koma kunena zona amasowa mtendere. Andi tsiku limene mwamwa, tulo samalipeza. Mukasuta fodya, nzonunkha zimene zija. Mukudziwa zikuchitikiranji? Mwachoka pa Father amene ndi Mulungu, amene amakuyang'anirani: "Mwana wanga, zokudya sizi, zokumwa sizi, izi sitimadya, izi nzoyipa." Tazimva fungozo. Koma kuopsa kwacho, umakhala kuti ulibe chilichonse choti ungachite. Zosatira, amene amakhala kuti wakulemba ntchito, amene ndi Satana, amakulowesa ku ndowe. Uyuyu m'bale anamtengera ku makoko a nkhumba. Ukachoka pamaso pa Mulungu, Satana amakakulemba ntchito, koma amakutenga kukhala kapolo, osatinso mfulu. Nde ukapolo amakumanga ndi amakudyesa zosayenera kudyeka. Tamvetserani, mwa munthuyu akusilira zakudya za nkhumba. Muzampeza munthu wabwinobwino, kungopeza ndalama, chokhumba chake akaona anthu alezera kudibidika, iye nkumakhumba ataledzera zakudya za nkhumba. Zosayenera kudya munthu, koma munthu nkumazikhumbira, ndinazo chilakolako, nane ntadya, nane ntalezera. Tazimayi tabwinobwino tokongola tija tachoka pa father wawo, lero tamba kulezera, kudya zakudya za nkhumba, tamba kusuta, kuyenda mzigololo, zakudya za nkhumba zimene munthu wanomo akuyenda kungokhala pa banja lake ndi kumatsangalala, nkumamva kuti kumwamba kuli Mulungu. Koma chifukwa wachoka pa father, amakhala kapolo wa ziko. Kodi sindikukamba ndinu? Sinu kapolo? Zimene mukukhumbira nkumadya, zimene mukaneka mumadya inuyo, munthu kumangokhumba kugona ndi amuna mbirimbiri, akazi ambirimbiri siku nalilonse, kodi sizakudya za nkhumba zonyasa zimene ukachoka moyo uno uli muzimenezo, iweyo ukatenthedwa, chifukwa ndi nyasi pamaso pa Mulungu? Okondedwa, zakudya zimene amakamba apa za nkhumba zikufanizidwa ndi mtundu wa nyasi za tchimo zimene inu mmachita, mumakhumbira nkumayendamo, zimene ngati munthu amene anali pamaso pa Mulungu sakaneka kumachitayi. Muli pa father amakulesani chigololo ndi tchimo. Muli pa father amakulesani kuba ndi tchimo. Muli pa father amakulesani musamalezere, musamasute, muyipisa kachisi wa Yehova. Lero lazimeja fati munachoka, mwasakanizika ndi makhalidwe achitayiko. Zosatira zake mwakhala kapolo wa tchimo. Pano mungoyendesedwa ndi tchimo, lingokuzuzani tchimo, lakupangani kukhala mdani wa Mulungu. Tamvetsera mwanayi chimene anachita. No, samakhale chonchine, ndisamazunzike chonchine, ndikuvutika, anthu amene anali anzanga aja anandithawa. Okondedwa omvera, zikafika pa anthu amakuthawa, amakusiya, kuopsa kwa Satana akakulanda zako amafika pokusiya ukhale manjamanja, amakuthawa, umamba kuzunzika wekha. Umazunzika wekha kuteko ku usiku lakutenga iwe ukamapita kumachi amakuimbisa akazi amene wa chanchani. Ukangoti watenga matenda kwa adzimayi aja, amakusiya wekha wekha ndi amakutikita matenda, amakuzuza. Abale aja amala anali abale aja olokuza kuona samabweranso, samabwera. Ndiye ndikukamba kuti amene amasowa ndi amene amasaka thandizo. Mbale ataona kuti wamba kusowa, namba kukumbukira ndikukhulupirira mkati mwakadamba kulankhulidwa, "Ukudzudzikiranji mwana wanga? Ukudzudzikiranji?" Ndekuti maganizo amene amabweraja ndikulankhulidwa kumene iwe ndine mbale tikulankhulidwanso lero. Ndi anamba kulankhulidwa, "Koma ukudzudzikiranji? Father ako ali nzonse, atate ako ngosasowa. Ukuvutikiranji? Ukudyeranji zakudya za nkhumba? Ukukhaliranji moyo wa mitala? Ukuvutikiranji? Ukupangiranji zadama nzima yokongola ngati ukaneka ukhale pa banja? Ukuvutikiranji mzibambo ooneka bwino ngati ukaneka ukhale mbanja labwino? Ukuvutikiranji ndi za dziko lapansi? Ukusautsikiranji pamene father ako okutetezera, okuthangatira?" Sikuti wanachita nawo chipongwe, kuti anachita kukuthamangisa, koma decision yako, "Ndisakhale pafupi ndi father." Mwanjira ina anthu ife timazipangira tokha kunthawa Mulungu, koma Mulunguyo samafuna ife titanthawa ayi, chifukwa yamatenga kukhala ana ake. Ndiye Mulungu sathamangisa mwana, koma mwana ifa cha khalidwe lake amanthawa Mulungu. Kuteko nkukampa ndinu okondedwa omvera, khalidwe lanu lapangisa kunthawa Mulungu. Ndezosatira kumene mwapitako, chifukwa kulibe Mulungu okutetezerani, mukuvutika, mukusausika, mukusowa mtendere, kupeza ndalama mukudya ndi anthu ena, osadya pamaso pa mkuteko. Palibe kupangirani kuti ndalama mwapezazi mupange chonchi, mupange chonchi, mupange chonchi. Ndifake lero ndalama zitha kupezeka, mawa palibe, zapita kuti ndalama zija? Okondedwa, makhalidwe achitayiko amakupangisa uzikhala chino chino, uzikhala manja manja. Ndi analingalira, "Atate anga ali ndi antchito ambiri amene chakudya nchochuluka, amadya 1 to 30, chinanso amasiya. Ndikuvutikiranji? Ayi, wokondedwa omvera, ine ndibwerere." Ndi amika tamva mkati mwake kulankhulidwa, anapanga chiganizo, "Ndisafere ku dziko lachitayiko, koma ndibwerere kwa father. Ndinapalamula ndine, father sanapalamule kanthu, sanandithamangise, ndinathawa ndine. Ndiyakutola kwa ndineyo, ndifunika ndingozichepetsa." Anthu ambiri alibe mtima ozichepetsa. Okondedwa omvera, anaganiza, "Ndibwerere kwa father anga, ndipitenso kwa father anga. Father anga ndi osasowa. Sindingamakhumbire zakudya za nkhumba ndili ndi father ayi, koma ndikukhumbira lero fa ndakhala wamasiye." Ukachoka pamaso pa Mulungu umakhala wamasiye. Mwanimva mama? Ndinu wamasiye kumene muliko, ifati mulibe Mulungu okutetezerani, okuyang'anirani, okusamalirani, okuvekani, okusamalani ngati kholo. Ndifake lero muzapeza azimayi ampira alowerera, azibambo ampira alowerera, anyamata ampira alowerera. Alowereranji? Alibe uphungu, chifukwa pasa uphunguyo anantawa, ananthawa, anatalikana naye. Muzaone ti ana ati azimayi tambiri timene timakhala pa makolo awo amavala mozilemekeza, koma akangoti asuntha apita kumene makolo kulibe, kaone ni mavalidwe amachita kumadabwisa kuti kodi awaso amavala chonchi chifukwa chani? Alibe woyang'anira. Kuteko mbale, iweyo umaoneka kuti okuyang'anira ngati Mulungu ulibe iweyo. Ndifako umaoneka munthu wosokoneza kwambiri chifukwa ulibe uphungu wabwino umene Mulungu amapereka pa ana ake. Chifukwa chani? Udansiya Mulunguyo. Zimene adakupasa zidakupangisa kuti usiye Mulungu. Wina adapasidwa ntchito lerolo, koma ntchito idapangisa kuti asiye Mulungu. Pano pamalo moti ntchito azikhala nawo pamaso pa Mulungu, ntchito yomweyo pano pamanyozera Mulungu ompasa ntchitoyo. Wina banja anampatsa ndi Mulungu, banja lomwelo lakhala chitonzo pamaso pa Mulungu, lontozera nalo Mulungu. Okondedwa omvera, Mulungu amene mukuntoza pa makhalidwe oyipa ndi Mulungu osamala sisi amangokumvera chisoni. Akadaziwa uyu akanakhala ndine ifa ku dziko limene walowali ndi la nkhondo sisi. Tamvetsera nokondedwa omvera, chinthu china Baibulo likuti ananena kuti ndikufuna ndipite andi chinthu chimene ndikafika kwa makolo anga, ndikunyamuka panopa, ndikupita, ndikubwerera kwa bambo anga, andi chinthu choyamba chimene ndifuna nkachite ndikuzichepesa kwauza kuti bambo anga, ine ndakuchimwirani, ndachimwira kumwamba 1 2, ndachimwiranso inu. Ndinachimwira kumwamba kwa atate wanga, ndachimwiranso inu, kotero kuti ineyo sindifunanso munditenge kukhala mwana wanu ayi. Koma munditenge kukhala wantchito. Mwanjira ina adazichepesa yekha pa khalidwe loyipa limene adachita, atakumbukira kuti sindikuchita bwino, ndikukhala wamasiye koma father alipo. Okondedwa, Mulungu wanu alipo, sanafe, andi akuyembekezera inu mupange chisankho chakubwerera ku zimene mukuchitazo. Ani ngati simubwerera, okondedwa omvera, muthera konko. Mwanayi anabwerera. Bambo ake akuti atamona kutali adamuthamangira. Ndiye kuti Mulungu akuyembekezera kuthamangira inu, okondedwa, koma sangathamangire inu Mulungu pamene muli kutali konko, simunabwerere ayi. Pakufunikira chiganizo chobwerera, kulapa ku zimene inu mukuyendamo, chifukwa muli ndi atate simmayenda mu zimenezo ayi. Mukupemphera inuyo muli pa chalichi, muli pa fellowship paja, simmayenda momenewo, simmafika pokhala ndi akazi awiri awiri, simmafika pokhala ndi zibwenzi ayi, simmafika pomakhulupirira nyanga. Mudali chilimbikiso pa anthu ena pa mawu a Mulungu. Koma tamvetserani, mutachoka pamaso pa Mulungu lero munatayika. Lero ndi munthu omvetsa chisoni, okondedwa omvera, omveka ndi matope a ndowe za dziko lapansi. Tamvetsera, Mulungu akukufuna lero, utha kubwerera ndipo Mulungu akonzeka kukulandira, kuzichedwetsa ndiweyo. Mwana uyuyu atangopanga decision, ndikubwerera, nsamavutike kuno, ndisamadye zosayenera kudibwa, ndisamamwe zosayenera kumwedwa, ine sindine kapolo, ndine mfulu, koma ukapolo ndachita kuzilowesa ndekha, ndili ndi father, ndikubwerera. Kodi mbale, sungapange decision imene kubwerera? Sungapange kubwerera? Taona mmene ukuonekera kumeneko kumakhalidwe achita ikoko. Udali mnyamata okongola kwambiri, onesa opasa chidwi iweyo. Anthu akamati kuli chisanzo cha mwana amakampa za iweyo. Koma panopa kodi anthu angani kuti ndiwe chisanzonso cha wana ena? Ndikamba za inuyo amama, adadi, mungakhale chisanzo cha azibambo ena inuyo mmene mmachitira pano. Komatu poyamba munali pa tchalichi, andi munthu amene amadalika pa tchalichi koyambirira nde ndinuyo. Andi pa tchalichi ngati pamadziko kuti pali munthu wowerenga mawu, abusa alalike, ndinuyo. Ngati panali munthu woziwa zolengeza za pa tchalichi, ndinuyo. Koma kodi lero anthu angakufanizireninso ndi poyamba paja mmene mukuchitira? Ali kumakhalidwe achitayiko, wasiyana ndi father amene ndi Mulungu, wasiyana ndi father amene ndi atate, wasiyana ndi Yesu. Okondedwa, ukasiyana ndi Yesu umakalowerera makhalidwe achitayiko. Kuteko sizimatheka kukhala mmakhalidwe achitayiko uli ndi Yesu, chifukwa Yesu amakutetezera: mwananga, usapite ku izi, izi ziwononga moyo wako. Koma chifukwa ulibe Yesu, zosatira zako umakhala munthu wopanda chitetezo. Ndifake ziko limakupeta, limakusewera, limakuseweresa, limakuzuza. Amayi, mukungoseweresedwatu. Wina aliyense akakhala kuti uko wasowa, waloweswa kolowera, amati popumira pake ndiye pa inuyo. Kuteko inuyo mwakhala popumulirapo pa anthu chifukwa ti munachoka pamaso pa Mulungu, munalowa ku makhalidwe achitayiko. Si ndalama, musaonenga ndi phindu mukulandira, koma mukuziononga nokha. Mukafa muli mudzimenezo, kumwamba akakutenthani. Bwererani msanga. Ngati mukumva uthenga ukupangeni kukubwezani kuti no, izi zinkuyenda zisi kuti zindithangatira. Ndamanga nyumba zona muchifumu izizi, koma mulibe moyo, chifukwa chilichonse chochitika kunja kwa mawu a Mulungu chilibe moyo. Baibulo likuti pokhala mwana anali wakufa, pobwerera pamaso pa Ambuye anakhala nawo moyo. Kuteko iweyo ukakha kuti uli suli pamaso pa Yesu, suli pamaso pa Mulungu, umatengedwa munthu wakufa. Ukunimva, m'bale? Kuteko ndi wakufa chifukwa makhalidwe ako amakhala akufa, machitidwe ako umachita zakufa, zopanda moyo. Malo mokhala thandizo makhala chiphinjo pa anthu ena. Ukukhaliranji chiphinjo? Watenga mzimu wakufa, ukuyenda ndiwe pa moyo wako. Koma Yesu akuti, "Bwerani ananga, ndipo ndizakulandirani." Kodi simungabwerere? Mwana uyu atadya zonse, andi Mulungu bwino wake sasamala kuti mwadya zonse, mwamaliza, thanzi lapita. Bwerani mukuoneka mafupa choncho, mmene mulilimo tabwerani mmene mukuonekeramo. Ziko silingakulandireni, likuthawani, koma Mulungu sakuthawani. Mukudwala choncho tabwerani, muli pa mphasa pompo. Inde, mwaononga moyo wanu nokha, munanthawa Yehova. Lero matenda akudyani moyo wonse, mwapita. Koma ngati mukumva voice yaliwiri, tabwererani. Kubwerera ndi kulapa, kumuza Ambuye, "Ndikhululukireni. Nditalandira zanga, mutandipasa ntchito, mutandipasa banja, bizinesi, mutandipasa chuma, ndidakusiyani, ndidamba kukunyozani. Malo mwake ndinapanga chiyanjano ndi asing'anga, ndinapanga chiyanjano ndi amasenga, ndinapanga chiyanjano ndi azimayi, ndinapanga chiyanjano ndi achinyamata. Koma kumeneko ndikubwerako ndilibe china chilichonse, thanzi lathawa, moyo wathawa, koma ndazindikira kuti ndili ndinu ngati father. Ndilandireni ngati wantchito wanu. Sinditchedwenso kukhala mwana chifukwa ndawononga kwambiri." Mulungu adzakuza kuti, "No, ndiwe mwana wanga. Mwana wanga susinthayi. Unangosinthe fona nditalikira, koma ndiwe mwana wanga ndipo ndikulandira monga mwana wanga. Pokhala unali wakufa iwe, koma chifukwa wabwerera, ndikulandiranso, khalanso mwana wanga. Ndikuveka mwinjiro okoma iwe, ndikuphera mwana wang'ombe onenepa, tisangalale limodzi, tivinire." Kuli chisangalalo, okondilomvera, pamene munthu mmodzi atembenuka mtima kubwera kwa Ambuye. Kumwamba kumakhala chisangalalo, kumwamba kumakhala chisoni ngati amayi mukuyendabe ndi ziko. Kumwamba kumakhala chisoni ngati achinyamata mukuyendabe ndi ziko. Kumwamba kumakhala chisoni ngati abusa tikuyendabe ndi ziko. Bwerani, Mulungu akulandirani. Akasaka thandizo ndi amene amasowa. Suyu mwana waza kuti, "Ndikusowa thandizo langa, lili kwa Yehova." Ndi anabwerera kwa Yehovako. Kodi mmadziwa mayi, thandizo lanu lili kwa Yehova? Kusowa mukusowa banjaku, thandizo lanu lili kwa Yehova. Kusowa ntchito kumene mukusowako, thandizo lanu lili kwa Yehova. Tendere kusowa pamwe wanu, thandizo lanu lili kwa Yehova. Bwererani. Chongofunika mulingalire, kodi ndili kutali ndi Yehova kapena ndili pafupi? Ngati muli pafupi, zina nkumaoneka zikulimba, akupatsani nthawi yanikwana. Koma ngati muli kutali, nkumapempha muli kutaliko, sizitheka fa mune kutali andi pali chotchinga pakati panu pa inu ndi Mulungu, nde sizingatheke kulandira zochokera kwa Mulungu. Koma pakufunikira mupange decision yakubwerera, kusiya zoyipa zonse zimene zakupangani kukhala inu kapolo wa dziko, ndikubwera pamaso pa Mulungu. Akulandira ndipo akupasaninso zatsopano. Sawerenga za mmene munaonongera, koma akupasani zatsopano chifukwa mukhale pamodzi, muzilandira uphungu wabwino. Ndiko kukhala pamaso pa Mulungu ndi kumapembedzera, kupemphera. Pamene pamakupatsani uphungu oyenera kukhala ngati munthu, chifukwa mudali woononga, munali wakufa, sono mumakhala wamoyo. Mumakhala wamoyo pamene mwalandiranso chatsopano chimene ndi liwu la Mulungu la Khristu Yesu. Bwanji mutabwerera? Bwanji mutabwerera? Ndimafuna tilekere pamene pakondidomvera. Bwererani, Ambuye akudalitseni, chifukwa ndikuti amene amasowa ndi amene amasaka thandizo. Atamba kusowa, nyamata anaganiza zobwera asake kuli thandizo. Ndiye thandizo amazoti lili kwa father. Ino ngati simubwerera kwa Mulungu, ndiye kuti mukusowabe thandizo. Koma thandizo lanu la pamwe wanu, la nyumba mwanu, la banja lanu, la kuntchito kwanu, la ku business, la kumene mumakhala, lili kwa Yehova. Chofunikira ndikungolapa ndikusiya choyipacho chimene chidakupangisani kuti mutalikane ndi Yehova, ndikubwerera. Mulungu adzakulandiraninso monga mwana wake. Ambuye akudalitseni. Tikumanenso mawa ku magulupu ena, koma gulupu limene tatumikira lero ndikuti kumanenso Loweruka la Mulungu, kumwamba kukavomereza, ngati mkwatulo suchitika, mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, amen.